Lo pastre durmiá a l'estable e la nuèt, lo drac veniá, preniá la cobertura, la trempava dins lo potz e tornava la metre sul pastron en disent: «Calòt, calòt, calòt.» E n'an de quò tanben, l'afaire del rat tanben. Aquò èra dei vachièrs per, enfin, per una bòria. Vachièrs a les pastres, puèi lo temps, ieu, aquò d'aquí, que fasiá lo formatge. E chasiá parièr a l'estable dins un cambret, dins un cambret. E mira, doble, lo ser, èra pas pus al lièch. Aquela, tu non l'aviá contat un tropèl de còps. Que ti, quand passava per la fenèstra, aquò lo preniá la cobèrta, e aquò l'anava trempar dins un pistièr, que lor tornava portar sul guètge, e en lor disent, coma, visián pas res, pas qu'una ombra. Calòt, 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 lo drac, calòt, calòt, lo drac. Es que te n'aviá fat un pete de demorar coma aquò. E ti, a veire si quò se passèt, enfin, bon. Puèi, mès n'i aviá, n'i aviá d'aquelas istòrias.